tikilluaritsi tamassi aliangiisartut assiingitsut suleqataasut maanga peqataanissinnu tas una sulia inatsartuningaanniit suliakkiissutau uutsinninnut kisiasaniatsiut inuneertat 3 am aqqutialugu suliassat iluaniippo taamaaslut una siunissami alkoholpolitikkissarput immikkut ilisimasa malilluut suliakkernerniku inatsartunin inatsart ilaasortumingaanniit aggaatiforntainimi taan suliakkiissutaavo naalakkersuusungortinnani peqinnisaqaf naalakkersuqaf WHO massakku ukiorman suleqati illerlu atsioqatiinnikuuvugut tassani quyaarusuppunga aamma immikkut mangaan tikikkamik nikueqqulaassaraat Dr. Karina Fabricius-Borgs WHO alkohol limut immik ilisimasaqartu nunarsuutamakkerlu ilisimasaqarpo Dr. Martin Kreuer van Kraus kingulia amma tasulluinnertan attueqarfiingaatiarparput suleqatialugu Anne Madsen amma ulluinnertan WHO sulinkkaluarlu WHO suleqatiinnertin ingerlapparput tavalu Ashley Whitloff kanadamingaanni online peqataavo tan ammoquyafferusupparput takkua ingerlatsigami kisia maaniittorpassu ulluinnern suleqataapput sulisoqarpo immik isummersortoqarpo taal aqutsisoqarpo tassani aqutsisu qatigivakka paana uunga sosiaaleqar finansimingaanniillu taakku ulluinnernam quyafferusuppakka suleqataammata kisia tassa uani suliassa pingaarnerpaa ullumikkut aqagulu qanuun uqaartuuteqarniartu innuttaasunut politikki kerinullu tassuliassarp ullum taakkunani